একবাৰতে ফিনিচিং কৰিব লাগে। Guys, kato sé, tanié daktang julung sé katoka, odokké sé tani makunan machine. Lakhimpur Rongonoi so homoka, sé Subansiri émko sé ané solo. Siro, silo 11-12 baji longé dolo. Ísíng angkol gíkolo, gíla dukurum, olu do burila, émpila buari ako supak pé pangkumadung, tinjon kopé patokubo, kapé sin émna milbot buga mojuro, milbo do banga bomtunga ko émdak, émpigela bapu bomla tukum émdak, milbo dém jene tene bosaito supak milbo do hospital péngkang, supak nérém pangkuma pidung, buari ekjoni ké pangkuma pidung, so katoka. So nolu video dém skip mapé katíla dutoka supak sé matíla dung, émpigel supak lopé pangkuma pidung, ondiang gédubong, longé 11-12 baji dokké bo, asi do jingan émdak supak pé pangkuma pidung, so katoka, sé katíla duto video dém skip mapé nolu. একবাৰতে ফিনিচিং কৰিব লাগে। Mulige, lige. Ur bomta, tani ganam bomta.